Аҕа ыҥыран, кэпсэтиһэн, санаа атастаһан, сыаллаах оруктар бу тэрээһиммит тутуллар. Ити Таатта улууһугар төһө пенсионер баарын иһиттигит? 271 киһи. Аха, онтон туохпут тыылбыт бэтэрээнэ Таатта улууһугар 42, урут наһаа элбэх буолаллар этэ. Сэрии сылын оҕолоро диэн бу 2020 сылтан киирбит категориябытыгар аан бастаан оҥоһулларыгар 600-тэн тахха киһилээх эбит буоллахпытына билигин 288 киһилээхпит. Уонна үлэ бэтэрээнэ диэн улууспут иһигэр 2883, ол иһигэр буллаҕына аҕа дойду сэриитин кыттыылаахтарын огдообото диэн 5 киһилээхпит. Оннуттан биһи улууспутугар барыта тыһыынча 252 араас көрүҥ инбэлииттэр баар буоллахтарына, онтон 752-тэ пенсионер диэн. Кыдьы бу биһи өттүттэн администрация өттүттэн бу муниципальный целевой программабытын күбүө сыллаахха этиллибитин курдук үс сүүстэн буоллаҕына биһи бу хайдах эрэ күүс-көмө уруохха, болҕомтото ууруохха диэн үлэлиир сылдьар дьоммутун хайдах стимуллаан, мотивациялаан биэриэххэ диэн бу суумматын улаатыннардыбыт. Бу граҥҥа, программаҕа кыттарга Олен буллаан отто бу өттүтүгэр ити бу тэрилтэбит күүс-көмө буолуохтаах. Памятниктарыгар регистрацияламмыт туохтарга памятниктарга хача көрүллэр дуох республика дүнтэн диэн Кырдьык биһи Таатта сирэ буолута сирдэринэн биллэбит, онно памятник ахсаанынан билэбит. Ону булла биһи отто ити куми диэн тэрилтэ бар. Эннэ бу памятниктарбытын кырдьык оҥорон баран ситэтигэр докумуонугар тириэрдибэтэх памятниктар эмиэ бэт элбэх үгүс бар. Ону буллана бу куми тэрилтэтэ булла билин Сокуон быһыытынан ити регистрация өттүтүн оҥороччу сөп. Бу памятник оҥорон баран, бэйэтэ сорох памятниктар бу культурное наследие киллэрэммит хайахтаахпыт, реестргэ киллэрэхтээхпит. Онтон ол иннигэр буоллар бу докумуонунан оформлениета суохтар да бааллар, бэт элбэх. Ол буолла ити кырдьык хэблин быраабыланан, онно бюджет хаччытынан буллана бу туох регистрациялаах эрэ памятникка ыытахтааххын диэн оҥоһуллахта. Бу Болотун Алексеев Союзка памятникпыт эмиэ биһиэнэ туга суох. бу юридическай маннык оформлениета суох турар. Ол иһин бастаан ити докумуонун чаһан оҥорон бараммыт бу бюджет харчытын көдүүлүүтүгэр итиннэ буолуохтаах. Социальный үлэһиттиэн уса түс сокуоҥҥун этиэһэ. Бу Елена Афанасьевна билэр. Кинилэр үлэлиилэр холобура бу ыалы көрбүт киирэн биһи өссө элбэтэммит уону тоҕусту киһи буолла. Тоҕускара элбээтэ. Уонна по идее вообще биһиттэн министр идиир нэһилиэккэ администрация үлэлтэҥҥэ үлэлиэх уохтаах диэн. Билим пока оннук идеябит туруордум, онтон өссө көрүөхтээхпит иккистэн министерство тоҕо диэн хаамай нэһилиэккэ ыкса үлэлиир специалиста бу бу социальный этебит буолар. Биһи кинен через олоххо нэһилиэк олоҕо туох турарын бу кыдьаастабыт туох кыһалаахтарын билэбит. Ити өттүн присмотр көрөр олоробут, тоҕо диэн билин помощник по уходу диэн бар буолла. Ол дьоннор биирдии иккилии эрэ киһини көрөллөр. Ол киһин төрт чаас социальнай култуура кэлэн баран манна буолбакка биир киһиэхэ кэлэн төрт чааһы олорор манна. Бэйэтин үлэтигэр манаан олорор кинини көрөр, сууйар, тарыыр, массажтыыр, аһын астыыр. Репетиционный үлэни ыытыахтаах кини. Быраас билбит эмин кытта көрүөхтээх. Быраас билбит эмин ону рецептаан аһатар хайыыр. Бу киһини бэттэх үлэ ыытыахтаах. Ол үлэһитэ ону буолла помощниктарбыт. Ото социальный кини оннук буолбатах. Кинини атын муус мас аһан таһар туу хайыр эми көрөр гынан баран кинини тас өттүн диэн манаан олоппот. Ата помощнун манаан олопта. Икки киһини көрөр буолтарына күҥҥэ ол иккиэннэрин көрөллөр. Күҥҥэ ото почасовой. Гынан баран күҥҥэ кини аҕыс чаас үлэлиэхтээх. Тоҕо диэки хамнаһын оннук аахсар. Хасса да түөрт чаас бу киһиэхэ киһи түөрт чаас. Аны гынан баран маннык буолла. Бу ытык күөлгэ патааны киирэн эрэр. Биир киһини үс киһи көрөр буолла. Холора биһи хайан даҕаны нэһилиэктэргэ оннук кыайан тиийбэт. Холор бу бу кырдьаҕас сытар кырдьаҕаска хасса да түөрт чааска помощнига үлэлиир. Эбиттэ киһи кэлэн иккис помощник көрөр. Ону таһынан аһын сасаны үлэттахта. Помощник таспат. Федеральный дэбил оннук буолла, били оннук ити көрө 62 ылбыт дьоммутун, көрө дьоммутун Почти ытык көлүгэр үстүү киһи көрөр буолар. Ону буллаҕынан хайыылар бу көрдөрөр дьоннор аны хорохто хүлэбэттэр. Тоҕо наһаа элбэх киһи биэхэ кэбилин. Хылайарын ылынчилэр. Хорохто бу үөрэллэр. Буотан таҥара курдук туттарар эбитиллэр. Онон на самом деле биһиэхэ ирдэбил оннук хокуоннар. Аны дьоннор махтаналлар, холора бу көрө кэргэнин көрө олорбут дьээдьэлэ, чүөчэ, олорбут дьоннор үлэлиир буолла, таҕыстылар. Обществода тахханарlar. Кинилэр холоро бу тааттара тааппыт көҥүллэмэс олор дьоннор бу маннык араһан авария түһэн буолаллар араһан буолаллар. Онно бу дьоннор олох олор ааппыт дьоннор бала дьиэлэригэр. Онтон били үлэһит биэрэммит кинилэр күннэргэ холоро аҕыс чаас бу кинилэр уже так үлэлиэхтэрин сөп бэйэлэрин дьарыктан дьарыктанар. Семейнэ диэн алтаны киллэрдибит биһиги. По идее вообще туохтаммат, көҥүллэммэт. Ону олох били кэргэммин бэйэм эрэ көрөбүн индии дьоно бааллар. Олор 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 биир оннук случай буолбута устата биир киһи авария түһэн баран олох кэргэнэ бэйэм эрэ отырым диир холобура. Ол иһин биһиги көҥүлэтэммит семейнэгэ бүппүт. Оннук чэһин алта киһини ыллыбыт. А так семейный көрөр киһи диэн холобура ол таһынан приемная семья диэн биһиэхэ баар. Ол соҕотох хаалбыт кырдьаҕас биһи дом интернакка итээһэбит ону барыктан маҕабаттар буолла диэн. Оҕолоро суох. Ол иһин соседа ылан дуу ким ылан кини ыла көрөр. Ол киһиэхэ бии хүрбэ килинчэ ханна сөрүбүт. Ыйай. Оны онно ыал буолан олорор. Гынан бар ол кырдьаҕас койка миэстэлээх олорор дьиэлэ хоско кинилэри кытта хос буолбакка туспа хостоох буолта. Ону киди ону биһиэхэ Таатта улугар 34 бар республика биир бастакы көрдөрүүлээхпит. Пелагея Гаврильевна Захарова көрдөрөр, көрдөрөр. Это социальныйынан туһанар диэхпин. Ону була бу сырыыга кини буду чиэ олорор. Бу социальнайбыт аны платнай буолар дьэ. Кини тугу эмит кэлэн оҥордоҕуна, бин хаччы төлүүрүһүн диэн билим муҥатыйа олорор. Уса платная услуга иккинчи уонтан киирбитэ, төрт үстүөнү киспилэринэн кунуларбыта. Пенсията холоро биир тыһыынча тоҕус 19 тыһыынча алта мэ алта алта буолла билим пенсионер киэнэ. Онтон пенсията улахан буолары платный, частично платный диэн буолар. Билигин бу министерство туох олорор, балаһыанньа наар олорор, той республика үрдүнэн туох дьон айманан булла дии. Ол иһин полторакратнай оҥороннор. Полторакратнай буола маана китим дибили күлбэ тоҕус тыһыынча түөрт мэ тоҕон тоҕус. Оччону иһин төттөрү босхо көһүү булуоҕа. Ну, пока билигин иһин би платнайга олоробут. Тээн пока окуол онно киирдиилэр. Оны платнайдара кыра Платнайдара она кыра максимум биһи икки иһин тыһыынча платчы услугатыттан тутулуктаах холора ондук уон иһин тыһыынча түрү дьонно хуохта. Биһи центральный Россия кутук ботах булахпыт же. Оны биһи услугатын кайан кыччатабыт уонна дьоннорбутугар босхо услугатын элбэтин дьаатыбыт. Той теги навстречу баратыбыт. Тыа дьоно ыарахан диэн өйдүүбүт конечно.